veloce, gira a destra. Ma dai, no, guarda.